Rydultowy, w języku niemieckim zwane Ridultau, to urocze miasteczko górnicze położone na płaskowyżu rybnickim na Górnym Śląsku. Zamieszkuje je nieco ponad 20 000 mieszkańców, a główną żywicielką jest kopalnia węgla kamiennego Rydultowy. Pierwotnie Charlotte, obecnie właściwie PGG KWK ROW Ruch Rydultowy. Jest to jeden z najstarszych czynnych zakładów wydobywczych na Górnym Śląsku, a także jeden z najgłębszych w całej Europie. Jesienią 2021 roku miasto Rydultowy przejęło od spółki restrukturyzacji kopalń teren szybu Leon III, dawnego Schreibera, który mieszkańcom i odwiedzającym Rydultowy nieodłącznie kojarzy się z wysoką, żółtą wieżą basztową. Teren nie był już wcześniej użytkowany przez kopalnię, zatem najpierw trafił do rzeczonej spółki, by ostatecznie dostać drugie życie od miasta. Obecne otoczenie dawnego szybu Leon III wygląda już inaczej niż jeszcze kilka lat temu. Przez dawny plac drzewny przebiega nowa droga. W wieży basztowej odbywają się regularne ćwiczenia ratowników górniczych, a w cechowni działa sklep charytatywny Dobry Duch. Chociaż współczesny wygląd kompleksu mógłby sugerować, że jest on całkiem młody, to nic bardziej mylnego. Początki szybu Schreiber sięgają bowiem końca XIX wieku. Jego kopalnia macierzysta, czyli wspomniany już zakład Rydultowy, została założona na przełomie XVIII i XIX wieku w Czernicy pod nazwą Charlotte. Zwiększone i to znacznie zapotrzebowanie na węgiel kamienny w tamtym okresie wynikało z faktu wynalezienia przez Ruberga śląskiej metody wytopu cynku, która wiązała się również z pojawieniem się pieców opalanych węglem, a nie drewnem. Już sama nazwa miejscowości, Czernica, sugeruje, że od zarania dziejów miała ona związki z węglem. Jego drobinki, wypłukiwane z iłów węglonośnych przez wody gruntowe, unosiły się bowiem w potoku przepływającym przez wieś. Jak już wspomniałam, nie wzbudzało to większego zainteresowania, gdyż węgiel nie miał znaczenia gospodarczego. Był on raczej wykorzystywany do celów indywidualnych lub w niewielkich zakładach. Sytuacja uległa zmianie, gdy na Śląsku zaczęło rozkwitać przywołane już wcześniej hutnictwo cynku. Wtedy też, pod koniec XVIII wieku, Wyższy Urząd Górniczy we Wrocławiu, wtedy Breslau, zarządził poszukiwania węgla na Górnym Śląsku na koszt państwa pruskiego. W okolicach Rybnika poszukiwania prowadzili asesor górniczy Reichard oraz przysięgły górniczy Salomon Izak. W 1788 roku odkryto wychodnie węgla kamiennego w okolicach Czernicy, Czerwionki i Niewiadomia. Wkrótce na tym terenie zaczęły powstawać kolejne kopalnie węgla kamiennego, z których najstarszą jest kopalnia Choim, założona w 1792 roku. Powstała również kopalnia Charlotte, czyli późniejszy Rydultowy. Do dziś przez Czernicę biegnie ulica Górnicza, oryginalnie nazwana Kohlenstrasse, będąca drogą węglową. Zawiłe losy kopalni Rydultowy to zresztą temat na osobne rozważania. Jak i na książki, które w tym temacie polecam Wam dwie, z których korzystałam również przygotowując ten film. Są to Dzieje kopalni węgla kamiennego Rydultowy Anna, kopalnia Charlotte 1806-1945 oraz kopalnia węgla kamiennego Rydultowy Anna 1945-2014 autorstwa Andrzeja Adamczyka. Skupiając się na historii szybu Schreiber, przenieśmy się w czasie do roku 1894, a dokładnie do 25 stycznia. Wtedy właśnie wszedł w życie nowy statut gwarectwa węglowego, za sprawą którego kopalnia nowa skonsolidowana Charlotte uległa przekształceniu w gwarectwo węglowe Charlotte. Prezesem gwarectwa został nie kto inny jak Aleksander von Schreiber z wiedeńskiej firmy Scheller. Nowe gwarectwo skupiło się przede wszystkim na zwiększeniu wydobycia. W związku z tym rozpoczęto budowę domów robotniczych oraz zatrudnianie pracowników spoza najbliższej okolicy. Na przeszkodzie zwiększania zdolności wydobywczej stała także przestarzała infrastruktura. Rozpoczęto zatem modernizację 3 istniejących szybów kopalni Charlotte. W 1894 roku w pobliżu dworca kolejowego założono nowy szyb wydobywczy w zastępstwie oddalonego od linii kolejowej szybu Syd, czyli południowego.
Rok później nowy szyb zgłębiono do 150 metrów. Został on ukończony w 1896 roku na głębokości 185 metrów. Miał on średnicę 4,6 metra, murowaną obudowę i żelazne zbrojenie. Na powierzchni wybudowano kotłownię z kominem o wysokości 80 metrów, elektryczną centralę z dynamomaszyną, wieżę szybową o konstrukcji stalowej i cechownię. Pracę rozpoczęła wyciągowa maszyna parowa o mocy 240 koni mechanicznych. W późniejszej kolejności oddano do użytku sortownię o wydajności 100 wagonów na 10 godzin oraz bocznicę kolejową. Pod ziemią zainstalowano elektryczną pompę o wydajności 2,5 m3 na minutę. Była to pierwsza stała elektryczna pompa podziemna na Górnym Śląsku. Szyb oddano do użytku po zamontowaniu wspomnianej pompy w 1897 roku. Początkowo nosił on nazwę Neu, czyli nowy, jednak ostatecznie otrzymał nazwę Schreiber w celu uhonorowania prezesa Gwarectwa Węglowego. W czasach współczesnych nosi on nazwę Leon III, a łącznie Leonów w Rydułtowach mamy aż 4. Jest to pamiątka po działającej w Rydułtowach kopalni Leo Grube, zgłoszonej w 1840 roku przez Józefa Domsa. Oryginalny szyb Leo znajdował się w miejscu, gdzie później stanął budynek Naczelnej Organizacji Technicznej. Dokładnie rzecz ujmując, siedzibę techników postawiono w miejscu kotłowni tego szybu. Kopalnia stale się rozrastała, co w konsekwencji oznaczało konieczność rozbudowy systemu wentylacji. Dlatego też odtworzono szyb Karl, który następnie wyposażono w wentylator ssący. Rozwiązanie to okazało się niewystarczające, a opuszczanie drewna i jazda załogi szybem Schreiber coraz bardziej kolidowały z wydobyciem. W 1926 roku za sprawą uruchomienia szybu Leon II w szybie Schreiber zatrzymano wydobycie. Do końca działalności pozostał on szybem materiałowym i zjazdowym. Zmiana nazwy ze Schreiber na Leon III miała miejsce w 1936 roku, kiedy to na całym Górnym Śląsku masowo spolszczano nazwy szybów kopalnianych. W czasie II wojny światowej przywrócono nazwy niemieckie, a po zakończeniu konfliktu kopalnia rozpoczęła działalność pod szyldem Kopalnia Węgla Kamiennego Rydułtowy. Elektryczna maszyna wyciągowa z tarczą Keppe została zamontowana w szybie Leon III w 1958 roku. Szyb stale pogłębiano pomimo oczywistych trudności geologicznych. W 1963 roku oddano do użytku kompleks BHP obejmujący dwukondygnacyjną łaźnię mogącą pomieścić 2000 robotników, cechownię z izbą opatrunkową, biuro ruchu oraz pomost łączący kompleks z nadszybiem. Rok później do dyspozycji pracowników oddano samoobsługową maskownię. W 1968 roku oddano z kolei do użytku magazyn główny o kubaturze prawie 12 000 m3. Głębienie szybu Leon III zakończono w 1971 roku na głębokości 808 metrów. Równolegle prowadzono budowę nowej wieży nadszybia typu basztowego. Basztę wznoszono na placu obok szybu po stronie południowo-wschodniej. W tym samym czasie rozbierano starą wieżę szybową. 8 sierpnia 1971 roku zaczęto nasuwanie na otwór szybowy nowej wieży nadszybia. Konstrukcja mierzyła 48,5 metra i ważyła około 2000 ton, uwzględniając czterolinową asynchroniczną maszynę wyciągową o mocy 2x630 kW. Wyprodukowaną w zakładach urządzeń technicznych Zgoda w Świętochłowicach. Wieżę wzniesiono 42 metry od miejsca docelowego. Jej przenoszenie odbywało się z prędkością 3 metrów na godzinę i zakończyło się 11 sierpnia. Szyb oddano do eksploatacji po niespełna 2 miesiącach. Posiadał on jedną klatkę czteropiętrową i przeciwwagę dostosowaną do transportu długich materiałów. Dzisiaj przestrzeni kompleksu szybu Leon III nie wypełnia już huk pracujących maszyn. Stopniowo zastępuje go gwar głodnych wiedzy turystów, ale i innych osób, których obecność wynika z nadanych budynkom nowych funkcji.